अल्लाह पाक अपना ख़ास करम कर, इस मुसीबत से हर मुसलमान को महफूज रख। तुर्किया में ज़िल्ज़ला आया, अल्लाह पाक अपनी हिफाजत फरमा। आमीन। Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman. İçeride insan vardı ya, niye çıkmadınız? Allahu Ekber. Bırak ne abi? Ya gerizekalı. İnsan vardı içeride. Ya dedik geçelim dışarı. Umut! Sesimi duyan varsa bir yerleri vursun. Sesimi duyan var mı?